Rèng Madhurâ nèka terkenal ghus-bhâghus makè kamma, Ka'. Èngghi napa èngghi? Rèng Madhurâ nèka cè'-beccè' kabbhi, Ka'. Makè dhâddhi bhâjingan mon rèng Madhurâ abhâjâng. Kè abhâjâng. Dhâddhi malèng, kèng mon malèng Madhurâ, ka kothak amal masjid ta' endâ', Ka'. Ngala' essèna tok. Iyâ kan lumayan, Ka', tanya. Orèng alako dhusa nèka bi' Allah bâdâ è dhunnya, bâdâ empa' nèka bi' Allah pagghun èparèngaghi. "Idza adznabal 'abd la yahjubu 'anhur rizq." Orèng nèka makè alako dhusa bi' Allah, rejhekkè ta' kèra pas èpaserret. Bhunten, Ka'. Bânnè kapan sè lako ma'siyat, malarat, sè abhâjâng soghi, mon dâ' iyâ abhâjâng kabbhi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Al-ayah, shadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Muwafiq, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Malkan Syarif. Ajunan sè molja Kiai Haji Khairi. Ajunan sè molja Kiai Haji Muhammad Yasin. Ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Qadir. Bân dâ' sadhâjâ kiai, sadhâjâ ghuru sè ampon hadir. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu per satu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo, sè nyeppowè dusun, sè nyeppowè kampong, bân sadhâjâ para seppo sè hadir. Secara istimewa, sè nyeppowè Dhisa Pangtongghâl hadir di tengah-tengah kita, Abah Haji Husain, beserta seluruh aparatur dhisa sè bhâdhân kaulâ taati bân bhâdhân kaulâ hormati. Sahibul manzil wa sahibud da'wah, ajunan sè molja Bapak Haji Jauhari sareng Bapak Syafi'i, bân sadhâjâ jajaran majelis keluarga sè ka'dimma è kasempatan mangkèn abâdâ'aghi acara haul 1 tahun meninggalnya Ananda almarhum Muhammad Raihan, sekaligus haul meninggalnya almarhum Haji Arifin Ilham, almarhum Muhammad Farhan, dan seluruh sesepuh-sesepuh dari keluarga besar Bapak Haji Jauhari sareng Bapak Syafi'i, bân insyaallah sadhâjâ bângaseppo kaulâ ajunan sè ampon sèdhâ kalabân parpangghiyân malem mangkèn, adzikir areng-sareng, maos shalawat areng-sareng sadhâjâ padâ èsapora sareng Allah. Amin, Allahumma. Alhamdulillah, tsumma alhamdulillah. Acara è malem samangkèn sareng Allah kasarengngan kalabân terrang sehingga acara samporna akadhi sè èarep sareng sahibud da'wah. Samoghâ'â kasamporna'an acara è malem mangkèn ka'dinto dhâddhiyâ tandhâ bahwa kaulâ bân ajunan èpapagghuna samporna sampè' ngadhep dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga sadhâjâ sè hadir è kasempadhân mangkèn termasuk min ahlil jannah. Amin, Allahumma amin. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto tong-sèttongnga makhlukka Allah sè èarep ketika kaulâ ajunan bâdâ è sèttong tempat sè anyama mahsyar, bahwa setiap manossa sè bâdâ è mahsyar ka'dinto, Bapa' Ibu, sakèng aromasa ta' kowat ta' sampè' bâdâ sè nantang dâ' Allah, "Ya Rabbi, aghithni hatta ilan nar." Ya Allah, pakalowaraghi bhâdhân kaulâ, panyèmpangaghi dâri mahsyar, hatta ilan nar, sakalipun èsabâ' ka naraka. Naraka la naraka, sè pentèng ta' èsabâ'i mahsyar. Sakèng dâri ta' kowatta, karna è mahsyar ka'dinto arè samangkèn milyaran mil itu ditarik oleh Allah, èpatoron kèra-kèra sacèngkang otabâ sakèlan dâri cèthak, sementara sè ètèngghâ bi' kaulâ ajunan ka'dinto tambâghâ bânnè tana pangtongghâl. Sehingga ca'èpon ulama, neng mahsyar ka'dinto pellona manossa nèka cem-macem. Bâdâ pellona dâpa' ghânto' otta, bâdâ pellona dâpa' ghânta bu'ung, tergantung amalla, bânnè tergantung bhâdhânna. Mon è kanto mon banjir, sè rènjhâng salamet, sè pandâ' takellem. È mahsyar, tergantung amalla, bânnè mas'ala rènjhâng pandâ'. Mon pas sè rènjhâng salamet, sè pandâ' takellem, ghulâ takellem kadhibi'. Samoghâ'â neng yaumal mahsyar, kaulâ bân ajunan termasuk dâri orèng-orèng sè èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Mangkana pas bâdâ istilah syafaatul uzma, syafaat pertolongan pertama dâri Ghustè Kanjeng Nabi, anyo'on dâ' ka Allah untuk ummat Nabi Muhammad èangkès, èpakalowar dâri mahsyar untuk èproses sadhâjâ amalla. Ka'dinto pertolongan sè pertama. Pertolongan sè nomer dua, lastarè ampon èpèlè bâdâ sè lako dhusa, bâdâ sè lako bhâghus, sè bhâghus lèbât sirat maso' sowarghâ, sè bânnya' dhusa maso' naraka. Kanjeng Nabi asojud è bâbâna aras untuk yang kedua kalinya. Kanjeng Nabi anyo'on sadhâjâ orèng pangtongghâl jhâ' sampè' bâdâ sè maso' naraka. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, "Irfa' ra'saka ya Muhammad, angka' cèthagghâ kakè." Satèya bânnè bâktona asojud, Kanjeng Nabi ta' kasokan ngangka' sèra, mon ta' sadhâjâ sè anyama ommat Nabi Muhammad èangka' dâri naraka, èpasalamet sadhâjâ, èpamaso' ka sowarghâ. Samoghâ teppa' kaulâ ajunan sè èghibâ bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Mangkana, pabânnya' maos shalawat, kadhi ghellâ' maos shalawat areng-sareng, shalawat ajunan, insyaallah, dhâddhi lan-jhâlân ajunan tekka hajhât salamet dâri dhunnya kantos akhèrat, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, mangkèn ka'dinto haul sè pertama sataonèpon, haul nèka sataon. Dhâddhi nèka sè pertama haul meninggalnya ananda almarhum Muhammad Royhan, ka'dinto. Sè attas sè kènè', ngghi. Sè nomer dua, haul meninggalnya almarhum Haji Arifin Ilham, ka'dinto, ngghi. Oh, enjâ' lo' matè, mon, dâ. Enjâ' to ko' nyongghu matè kabbhi, kon sè è bâbâ. Mon sè è bâbâ nèka abit sè matè, ngghi. Dhâddhi mangkèn bâdâ sè seppo, bâdâ sè ngodâ. Bapak Ibu hadirin, dân kaulâ setiap pangajiân haul sering dân kaulâ abahas. Haul ka'dinto sesuai kalabân du'a bân khososan sè èmaos bi' kèyaè. Ka'dinto bâdâ tello' tojjhuwân. Ada tiga fungsi haul, ada tiga tujuan haul. Sè tello' ka'dinto orèngnga ta' padâ sè èmaksod karna lakar dârâjhâddhâ èllaè. Biyasana mon bâdâ ulama ngosos bâcaan, buku nèka èparèngaghi, otabâ bâdâ kèyaè pas adu'a, biyasana bâdâ kalimat saka'dinto, "Ala annallaha an yaghfira lahum wa yu'li darajatihim wa yu'idu alaina min barakatihim." Nah, nèka bâdâ tello'. Haul sè èdu'aaghi mangkèn nèka sè partama, "Ala annallaha an yaghfira lahum." Kalabân tojjhuwân bi' Allah sè sèdhâ dhusana èsapora. Sè nomer duwâ', "Wa yu'li darajatihim." Sè nomer duwâ' tojjhuwân ma'lè dârâjhâddhâ bi' Allah è alam barzah èangka'. Sè nomer tello', "Wa yu'idu alaina min barakatihim." Ma'lè barokana aghili dâ' kaulâ ajunan. Tello' nèka orèng sè èmaksod èn-laèn, sè ètojjhu ka'dinto ta' padâ dârâjhâddhâ èn-laèn. Sè partama, "Ala annallaha an yaghfira lahum." Ma'lè bi' Allah dusana sè sèdhâ èsapora. Kaulâ ajunan, Ka', mon sèdhâ pastè ngèbâ, pastè. Sè nèngghu emmik, bânnya' dusana kèng ta' èpangghi, Ka'. Mon èpangghi burung sè èonjhânga dinna'. Karna Allah bellas ètotop dusa kaulâ ajunan, sehingga manossa ka'dinto makè alako dusa ka'dinto adâ' orèng tao. Orèng alako dusa nèka bi' Allah bâdâ è dhunnya, bâdâ empa' nèka bi' Allah pagghun èparèngaghi. "Idza adznabal 'abd la yahjubu 'anhu rizq." Orèng nèka makè alako dusa bi' Allah, rejhekkè ta' kèra pas èpaserret. Bhunten, Ka'. Bânnè kapan sè lako ma'siyat, malarat, sè abhâjâng soghi, mon dâ' iyâ abhâjâng kabbhi. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Mon pas sampè' sè ma'siyat ta' èberri'in ngakan, mon pas sè èpangakan coma sè abhâjâng, abuh, adâ' rèng kafir Islam kabbhi. Akhèrra iman tadâ' faidana. Mangkana ghunana iman, bi' Allah nèka sè abhâjâng èberri'in dhunnya, sè ta' abhâjâng, bu, soghiyân bân sè abhâjâng. Èngghi napa èngghi? Sehingga yang membedakan manusia nèka antara iman. Pasèra sè iman? Entar, Ka'. Meskipun sè abhâjâng bân sè ta' abhâjâng, tor kadhâng soghiyân sè ta' abhâjâng. Sè imanna bâk ragu, abuh, sengka ka masjid, Ka'. Meskipun bâdâ bâcaan bi' Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi, jhâ' sakènga rèng pangtongghâl onèng ghânjhârânna abhâjâng sobbhu ka masjid berjamaah, "La atau walau habwa," yaktèna bhâkal dâteng meskipun aghârsot, soko tadâ', kèng polana tao jhâ' ghânjhârânna rajâ berjamaah sobbhu ka masjid, makè sokona tadâ' pagghun entar, berhubung ghânjhârân ta' paddhâng seppè. Adâ' entar. Èngghi napa èngghi? Adâ'. Sè adzan la towa rowa, "Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar." Marè adzan emba' padhikèran, "Astaghfirullah, Rabbal baraya." Ètolè adâ' dâteng dâmma na'-kana' rowa. Polana ca' Arab, dhikèrna ta' dâteng, pas yo bâca Madhurâ bi' emba. Muslimin, muslimat, torè berjamaah sholat. Ghânjhârânèpon 27 dârâjhât. Asholat kadhibi'ân dârâjhâtna mon sèttong, mon èkèr-pèkkèr ghi' ango ajhuwâl mi lontong. Tèghâ lopot dhikèrna. Dântè' adâ' dâteng emba, pas akomat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Adzan dhibi', dhikèran dhibi', komat dhibi', ngimami dhibi'. Pokol 6 emba, pas asapowan è masjid sampè' pokol 7, pokol 7 bhâjâng duha, lesso, ros-maloros, pas tangèddhâ è masjid, ngèdhing pokol 9, pokol 9 ngèdhing emba, pas ka adâ'na masjid ngodi'i mik, pas adzan polè. Allahu Akbar, Allahu Akbar, èko. Sponsor dântè' ghâllu, Pak. Bâdâ. Nèka. Sè lakar sanèka, pidato ini mon bâdâ saghuli, entar ka saghuli kabbhi kangge. Buh, mon pas ghi' naghin pabecce' naghin lagghu' pidatona. Pon, sakalangkong. Pokol 9 emba pas adzan polè. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Abbhu rèng pangtongghâl sè bâdâ è sabâ, landhung èdina'aghi, arèng sabâ, pas ka masjid ghighir. Papan takaè, sapa adzan pokol 9 jâ? Ta' ghenna ghâllu. Pantara, bâdâ apa, Cong? Kakè jâ ta' bârâs. Tèngghu kol bârâmpa satèya, kol 9 ghâr-jhâlânggârân, jhâ' padâ kol 9 pas adzan. Ghilâ kakè jâ. Pas ngoca' emba, "Sè ghilâ engko' apa kakè, na'?" Kakè sè ghilâ. "Cong, ko' adzan maghrib kakè lo' entar, na'. Adzan isya kakè ta' dâteng, Cong. Ghellâ' sobbhu ètè'-dântè' billahi adâ'-adâ' enna'. Adzan kol 9 ma' entar kabbhi satèya kakè." Sè ta' bârâs rè kakè apa engko', Cong? Oddhiyaghi nèka ghu'-lagghu' mon è kanto masjid bâk ta' patè èentarè bi' orèng, Ka'. Coba adzan pokol 9, insyaallah rammè. Nèka èberri' solusi, cara. Apa ghu'-lagghu'. Apa-napa mè' saka'dinto? Antara sè alako dhusa bân sè alako ghânjhârân bi' Allah, rezeki èpapagghun. Sehingga kaulâ bân sampèyan tadâ' bhidhâna. Sehingga sè abhidhâ'aghi, sèra sè pagghun tako' ka Allah, sèra sè pagghun ajâgâ jhâuwi maksiat. Tergantung iman, Ka'. Polana rèng abhâjâng nèka bi' Allah karo èberri' ghânjhârân, ta' èberri' pèssè. Èngghi napa èngghi? Coba la teppa'na tongghâl ngodiyaghi. Pengumuman dâri Pa' Kalèbunna. Pengumuman, pengumuman. Sèra sè abhâjâng è masjid Kalèbunna berjamaah sobbhu, bân marè abhâjâng èberri' obâng 2 jutaan. Billahi makè didurjân rombongan bhâjâng ka' kantha èngghi. Berhubung èberri' ghânjhârân. Ya, ghânjhârân ta' padâ, alako dhusa, dhusa ta' padâ. Pramèla ka'dinto. Orang yang bermaksiat, la yahjubu anhu rizq, sareng Allah rezekina pagghun ta' èpaserret. Wa la yahjubu anhu sihhah. Kasèhatanna pagghun, Ka', bânnè kapan ta' abhâjâng, pas bi' dun-budun. Enten. Sè abhâjâng ro, sè bi' tel-ghâtel tok. Èngghi napa èngghi? Mangkèn bâgiyân sè teppa'na panyakèdhâ sapè, ko ta' bâgiyân sè ajâng-bhâjâng ro. Èngghi napa èngghi? Memang, è dhunnya ka'dinto antara sè ibâdâ bân sè maksiat ta' èbhidhâ'aghi kalabân sèksa. Bi' Allah ghi' èlantor kabbhi. Dhunnya èparèngaghi, sehat èparèngaghi. Tapè bhidhâ, sè èparèngaghi dâ' ka orèng sè ibâdâ ka'dinto nè'mat, sè èparèngaghi ka orèng sè ta' ibâdâ ka'dinto istidraj, akadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun." Bi' Allah èparèngè, èparèngè, èparèngè dâri jhâlân. Dhep-dhemma ghi' pèssèna. Èngghi ta' ngoy patè ennem mon dhep ka' kessa. Mon orèng bâdâ è bârâ' ghi' pas dhep lao'. La, padhep ka' kanto bâk bâbâ sè nèka. Dhâddhi kaulâ cellep molaè dâlem sarong dhâggi'. Ah, sè ka'dinto. Oke. Bâbâk sè ngondu'un ka bâbâ. Èngghi ta' langkong ka' towan èngghi. Bi' sèrè soro anu ghi. Ah, oke, sè nèka. Pon, enten. Enten saè ghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi sareng Allah, pasèra orèng sè alako dhusa, bhunten, rezekina pagghun èparèngè. Sè alako dhusa, pagghun bi' Allah èparèngè sè, pagghun èparèngè sehat. Wala yu'aqabu ajilan, bân ta' èsèksa kalabân lekkas, bhunten. Orèng sè alako dhusa, pas èsèksa mangkèn. Enten, Ka'. Pagghun sè alako dhusa, pagghun sehat. Sè ibâdâ, padâ. Dhâddhi, tadâ' bhidhâna ketika odi'. Tapè saamponna manossa tinggal omor, la ka'dinto maso' dâ' sèttong alam, sè alam ka'dinto barzakh. È ka'dimma barzakh? Barzakh ka'dinto bâddhâna erruh. Kobhurân kassa bâddhâna jasad. Dhâddhi kobhurân kassa bânnè alam barzakh, bânnè kassa alam dhunnya, karna paddhâng kalabân tengal. È ka'dimma alam barzakh, adâ' orèng onèng. Ma' bisa tadâ' onèng? Karna sampè' mangkèn ulama sè malakukan penelitian ka alam barzakh tadâ' abâli ghi' nèka èngghi. Abâca ghellâ' mon sampè' neliti ghi' bân HP bi' ghulâ èngghi. Mon ètepangghi ka makerrèngna dhâggi' pas SMS, WA sampèyan. Ta' onèng bâdâ è ka'dimma. Kobhurân kassa tempatta bâdân, Ka'. Tempatta bâdân kobhurân. Mangkana, kèng ghulâ bân sampèyan, ma'lè enga' ka patè sareng ulama èpakon entar ka kobhurân. Sekaligus mon èbâca ka kobhurân ta' osa khosos. Mon bâca kanto, nangghing khosos. Apa-napa? Èbâghiyâ ka sapa Fatihah rè? Kèng mon la nègghâ' è attas kobhurânna, ta' osa khosos, pagghun èbâghi ka sè è dâlem. Dhâddhi mon ka kobhurân ta' osa khosos, sapora. Pamarè èpakabâlâ Wahabi ghulâ bi' sampèyan nèka. Ta' osa khosos, ko maksodda, makè ta' èkhosos, dâpa' mon la è attas kobhurânna, Ka'. Adâ' ta' dâpa'. Mon è kanto nangghing sebbhut nyamana ghâllu. Mon attas kobhurânna, bhunten, kèng bâdâ tatakramana ka kobhurân nèka. Dâ' remma, nèngkong èolo adhep tèmor, bânnè adhep bârâ'. Karna mayyit nèka è dâlem adhep bârâ'. Dhâddhi mon sampèyan nyalassè pas adhep bârâ', ghu ta' kèng berjamaah dhuhur nèka. Adhep bârâ' kabbhi, bhunten, mayyit adhep bârâ', sampèyan adhep tèmor nèka nyamana aziarah dhep-adhebbhân. Ghi. Sanèka carana, Ka', entar. Jhâ' mangkèn nèka ta' patè osom ka kobhurân. Lambâ' ghulâ ghi' kènè', iyâ mangkèn pagghun kènè' tèngkan. Jhâ' ghellâ'. Nèka sè kènè' karo bhungkana mon buwâna. Samangka. Oke, Bu, kènè' bhungkana buwâna. Oh, èkampa'è ta' èabi', Bu. Samangka. Pola bâdâ ngampongnga buwâna rembughân dhâggi'. Dhâddhi, mon lambâ' biyasa nyalassè nèka, bân malem Jum'at rammè lambâ' kobhurân. Èngghi. Malem Salasa rammè mangkèn ta' osom. Lambâ' tellasan nèka, mon tellasanna entar ka majhâdhi' ka rèng towa. Kalaggu'anna ka kobhurân. Mangkèn kalaggu'an tellasan, ka Camplong. Nyalassè ka Nyi Roro Kidul. Èngghi napa èngghi? Ella, kapan entar ka kobhurân, satengnga jhâm, apotra lèng-lèng è kobhurân, ka lao', ka dâjâ, ka tèmor. Apa, Ka', mè' posang, Ka'? Kobhurânna embu' èlang, Lè'. Ma' bisa èlang, yâ èlang, jhâ' lo' teman yâ entarè. Lambâ' kobhurânna embu' ètoraè neng-neng râ'-bârâ' kadhibi'. Rèng matè bânnya', yu. Bâdâ è tengnga èlang. Mon ta' ètar-entarna kobhurânna rèng seppona nèka ghâmpang carana, Ka', bi' ghulâ èberri'na cara. Sampèyan entar tho' ta' sempat. Terro ta' èlanga, ghâmpang. Dâ' remma, jhâ' paolo dâjâ, paolo tèmor dâ' ènga'. Ajâ makè sampè' kèyamat ta' kèra èlang kobhurânna, jhâ'. Kèng mon paghun èpaolo dâjâ èlang mon ta' ètar-entarè, jhâ' rèng matè bânnya' la nèngghi. Mangkèn. Mangkèn ta' patè oso mangkèn, ya Allah. Jadi orang yang mati lalu ènyo'onnaghi sapora kadhi mangkèn, èhadiri bi' kaulâ ajunan kadhi mangkèn. Sè sèdhâ umpama ngèbâ dhusa, dhusana bi' Allah èsapora. Amin. Amin. Allahumma. Bâdâ duwâ' parkara, Ka'. Orèng sèdhâ nèka bhâkal salamet. Bi' ghulâ mangkèn èkabâlâ, mandhâr bisa èamallaghi. Ada dua perkara yang bisa menyelamatkan orang yang sudah wafat. Yang pertama, Kanjeng Nabi makon, "Udzkuru mahasina mautakum wa kuffu an masawihim." Orèng pangtongghâl, mon bâdâ orèng sèdhâ è antarana ajunan, sènga' sebbhut kabhâghusânna, tacarèta'aghi kabhâghusânna, la kabâlâ kalakowan bhâghussa. "Wa kuffu an masawihim." Mon bâdâ kalakowan jhubâ'eng, sènga' jhâ' la kabâlâ, jhâ' sa'-kassa'. Pèrengngaghi bân mandhâr bisa èamallaghi. Mangkana orèng pangtongghâl lambâ' po-seppona, mon bâdâ orèng sèdhâ, pas èrasanè, pastè, "Wis, wis, campo dâ' iyâ ta' ollè. La matè, matè, mara ta' osa bahas." Kan sanèka ta' ènggi? Lakar bi' Kanjeng Nabi sè ta' èparèngaghi, Ka'. Nèka hadis diriwayatkan Imam At-Tirmidzi. Sebagian ulama ahli hadis mentarjih hadis ka'dinto bâdâ sè ngoca'aghi dhaif. Tapi ada hadis sè lebih jelas dari hadis ka'dinto, diriwayatkan oleh Al-Imam Bukhari dengan Imam Muslim. Imam Bukhari meriwayatkan hadis sè ka'dinto. Diriwayatkan sareng Anas bin Malik, kabulâ'ânna Ghustè Kanjeng Nabi. Napa dhâbuna? "Annahum marru bil janazah, fa athnau 'alaiha khairan. Fa qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, 'Wajabat.' Tsumma marru bi janazatin ukhra, fa athnau 'alaiha syarran. Fa qala an-Nabi, 'Wajabat.'" Sahabat bân Kanjeng Nabi toman malampa ajhâlân, pas bâdâ mayyit. Sahabat nèka pas kennal ka mayyit sè matè. "Sapa matè, rè?" "Ka' Towan matè." "Oh, bhâghus Ka' Towan, jhâ' lambâ' ghi' odi'. Mon bâdâ orèng mènta sombhângan èberri', mon bâdâ orèng andi' acara dhuli ètolongè dâ'-adâ'. Orèngnga bâlâbâ, mowana jembhâr, bhâghus ongghu." Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Wajabat." Mon dâ' iyâ wajib sè matè, jâ. Lèbât jenazah sè laèn, sahabat bâdâ sè kennal ka sè matè, nè pas ngoca', "Eh, marè ghu ta' anu rowa sè matè." "Iyâ, dinah dulat, jâ." "Apa dâ' karèn pa-apa, jâ." Jâ. Rebbhâ ta' rebbhâ. Torot dinah matè, ta' patè bhâghus, jâ. Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Wajabat, mon dâ' iyâ wajib, jâ." Sayyidina Umar ta' bettah, mè' marèksanè dâ' Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, ma wajabat?" Napa sè èmaksod wajib sampèyan nèka? Mè' ta' ngartè ghulâ. Pas ajellassaghi Kanjeng Nabi, "Hadza ma athnau alaihi khairan wajabat lahul jannah, wa hadza ma athnau alaihi syarran wajabat lahun nar." Bi' kakè sè èsaksè'è bhâghus, sè èkacarèta orèng beccè', ajâ ta' burung pastè maso' sowarghâ. Bân orèng bi' kakè sè èkoca' jhubâ', ajâ ta' burungan polè bhâkal maso' naraka. "Antum syuhada'ullahi fil ard." Kakè jâ saksèna Allah è bhumè. Orèng sè matè napa ca'èpon sampèyan? Mon ca'èpon sampèyan saè, sè matè nèka bhâkal saè. Mon ca'èpon sampèyan jhubâ', bi' Allah bhâkal èpacalaka. Mangkana sènga', "Udzkuru mahasina mautakum." Mon bâdâ orèng matè, jhâ' sampè' èdhâbui jhubâ', tapè carèta kabhâghusânna. Kajhubâ'ânna, makè bâdâ ta' osa kakandhâ, ta' osa karasan, Ka'. Èro bhâghus kabbhi nemmo dimma, Ka'? Bâdâ orèng ta' andi' dhusa mangkèn, mon terro ta' dhusa sakalè dhâddhi kondur rowa. Mon dhâddhi orèng dimma jhâ' mangkèn, oh, ghân neggu' HP mangkèn, èbukka' Facebook, pas èghèsèr pa' ka attas. Ho, bânnya' pokang rowa ghâlâjâr dinna' rèya. Mon teppa' ka ghulâ ghi' èpaambu ghâllu ètèngghu. Jhâ' aghellâ' mon bâdâ lebur. Ta' osa ka pasar, mon lambâ' kan ghi' ka pasar, ta' ènggi? Mon terro ngotèla rèng binè' calana'an kettat, ro. Enga' lontong bânnya' ghâllu bherrâssa. Aleddhu' ka attas, aleddhu' ka èrèng. Mangkèn cokop è HP, Ka', makè dung-tèdungan è kamar maksiat mangkèn nèka. Èro ta' dhusa, adâ' rèng ta' dhusa mangkèn nèka. Tapè sèra'a saos sè alako dhusa, Makè la paddhâng sènga' jhâ' karasan dhusana, mon ampon sèdhâ karasan bhâghussa. Apa-napa? Karna orèng sè sèdhâ tergantung sampèyan. Mon bi' sampèyan èrasanè bhâghus, èsaksè'è beccè', maka bi' Allah bhâkal ètolès beccè', karna antum syuhada'ullahi fil ard, karna saksèna Allah è bhumè ka'dinto panjhennengngan sadhâjâ sè hadir. Jelas ènggi? Makana pantongghâl nèka mon bâdâ rèng sèdhâ, Ka', mayyit pan berangkatta kan è bâ' jhâdhâng langghâr ghâllu. Pas bâdâ sè neggu' mik. Wa basysyiris shabirin alladzina idza ashabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan kaulâ mewakili almarhum, sè pertama anyo'onnaghina sapora, tako' almarhum ketika odi' andi' sala ta' langkong sapora'aghi, ènggi, ènggi, nyambit, èsapora dhusana la. Sè nomer dua, tako' almarhum andi' otang, ta' langkong, otangnga mangkèn ètangghung bi' pottrana, almarhum ghân mangkèn ta' andi' otang, apa namè' parlo ètangghungngaghi otang nè? Karna makè la bhâghus mon otangnga pagghun adâ' sè nangghung, ta' kèra salamet è alam barzakh nèka. Mangkana mon bâdâ orèng otang, andi' otang, tangghungngaghi ghâllu, tangghung bi' ana'na, tangghung bi' ponakanna. Mon tadâ' ana', tadâ' ponakan, tangghung bi' tarètanna. Kalowarga ta' andi', makè bi' tatangghâna tangghung. Wis, la mangkat mayyit jâ, engko' rè, Jidullah sè nangghung, mangkat, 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 apa ca' engko' otangnga, engko' sè nangghung. Sè matè ta' andi' otang, mangkat, mayyit mangkat, dâteng tatangghâna kabbhi. Endi' 4 juta, Ka', towan nèka? Endi' 3 juta, ko'? Endi' 1,5 juta? Wah, nyambit. Iyâ, mon masalah nangghung lè' engko', apa ca' engko' sè nangghung, Lè'? Kèng makè engko' sè nangghung sè èbâjârâghina apa, Lè'? Jhâ' engko' sè èkakana lè' ka malarat. Yâ, sè penting la ètangghung ghâllu, Ka', ènggi, ta. Sè nomer tello' kan pas sanèka biyasana. Sè nomer tello', dan kaulâ nyo'on saksèyaghi ènggi, dâ' sadhâjâ sè hadir, almarhum sè sèdhâ ka'dinto orèng saè. Pas ajâwâb, "Ènggi." Ah, mon la ajâwâb orèng saè, saè nèka. Saksèyaghi ènggi almarhum ka'dinto orèng mukmin. Ènggi. Saksèyaghi ènggi almarhum ka'dinto orèng Islam. Ènggi. Mon la ènggi kabbhi, pas berangkat, bhâjhrâ mayyit nèka. Mangkana mon nyama rèng Madhurâ, insyaallah salamet. Amin, Allahumma. Rèng Madhurâ nèka terkenal ghus-bhâghus makè kamma, Ka'. Ènggi napa ènggi? Rèng Madhurâ nèka cè'-beccè' kabbhi, Ka'. Makè dhâddhi bhâjingan mon rèng Madhurâ abhâjâng. Kè abhâjâng. Dhâddhi malèng, kèng mon malèng Madhurâ, ka kotak amal masjid ta' endâ', Ka'. Ngala' essèna tok. Iyâ kan lumayan, Ka', tanya. Iyâ, mon èka bân kothakka kan lagi naghâbây polè panitia. Pramèla ka'dinto, orèng sè sèdhâ bhâkal salamet. Sè partama kalabân ponapa? Sè partama kalabân ècarèta'aghi kabhâghusânna, èsaksè'è bhâghus, bhâkal salamet. Jelas ènggi? Sè partama. Sè nomer dua, sè sèdhâ ka'dinto bhâkal salamet, bhâkal èsapora sadhâjâ dhusana kalabân èsodakowèn. Mangkana Kanjeng Nabi messen, "Irhamu mautakum bis shadaqah." Irhamu, nèserra sampèyan kabbhi rèng pangtongghâl. Mautakum, dâ' orèng-orèng sè ampon sèdhâ dâri antarana sampèyan, bis shadaqah, kalabân sodako. Kadhi mangkèn Abah Haji Jauhari marabu ajunan, Bapak Syafi'i ngonjhâng panjhennengngan, pas èparèngè berkat, èparèngè dhâ'ârân nasè', èparèngè ènoman, èdhâ'âr berkatta èpondhut, ghânjhârânna èkèrèmmaghi dâ' ka sè sèdhâ. Maka sadhâjâ ghânjhârânna sodako ka'dinto bhâkal dhâddhi dheng-andheng dâri narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Karna Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Ittaqun nar walau bisyiqqi tamrah." Tako'a dâ' ka naraka sampèyan, walau bisyiqqi tamrah, sakalipun dâri sabighina korma. Sabighina korma saos ampon bisa dhâddhi dheng-andheng dâri naraka mon ètarèma. Napa-napa polè berkat èberri' tong-ngèdhângan, bâdâ sè ngala' duwâ', bâdâ sè ngala' tello'. Umpama, nèka kèng conto. Jelas jhung salameddhân, Allahumma. Bân polè, orèng mon bâdâ tamoy kadhi ajunan kan manamoy ka kanto mangkèn, pas dhuli èkaangka'è, dhuli èparèngè dhâ'ârân, pas bi' sampèyan berkatta èpondhut dhâ'ârânna, pas èkala' nasè'èng, pas èdhâ'âr. Maka, salaèn sè sèdhâ mangkèn ghânjhârânna mèlo, towan roma sè aparèng kaangka' ka'dinto, ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, dhâggi' ketika ajunan ghubâr, "Wa idza irtahala, irtahala bi dzunubi ahlil manzil." Ajunan èparèngè dhâ'ârân, pas èdhâ'âr, èparèngè berkat, pas èkala'. Maka ketika ajunan ghubâr, irtahala bi dzunubi ahlil manzil. Dhusana towan roma èberkattaghi ka sampèyan. Dulat. Bi' sapa soro kakan nasè' ghi' buru, no? Kaulâ ta' kalèro ngakan kèya ghellâ'. Bhunten, bânnè pas èkala' bi' kaulâ ajunan, kaulâ ajunan makè adhâ'âr bânnè pas èkala' dhibi' dhusana, tapè fayulqa fil bahr, kèng ngèbâ'aghi dâpa' kalowar èbuwâng ka tasè' dhusana towan roma. Artèna, towan roma samangkèn ka'dinto bânnè coma sè sèdhâ, makè sè ghi' odi' dhusana bi' Allah èsapora. Allahumma. Allahumma amin. Ajunan, jhung bânnya'an ghânjhârânna. Bânnya'an ajunan ghânjhârânna. Apa-napa? Acara tekka hajhât ghârâ-ghârâ ajunan rabu. Èngghi napa èngghi? Èngghi, ghellâ' dhâbuna kèyaè. Mangkèn acara sukses ghârâ-ghârâ ghulâ polana dâteng, jhâu dâri Kokop. Ghulâ makè dâteng mon sampèyan ta' rabu, burung pangajiyân nèka. Teroppa la marè èpasang, korsèna marè ètata, nasè' berkat marè èsiyappaghi. Kèng sampèyan tadâ' entar. Apidatoa ka korsè ghulâ èngghi. Jhâ' rèngan ghulâ bârâs. Hadirin hadirat, muslimin muslimat yang tak terlihat. Orèng jârèya pas akoto, ap-sa'ap. Ghârâ-ghârâ ajunan rabu acara mangkèn tekka hajhât. Dhâddhi ajunan nèka mangkèn rajâ ghânjhârânna karna termasuk idkhalus surur fi qalbil mu'min. Orèng sè mabhunga tatangghâ, tatangghâ andi' acara, pas èkambuli'i royong bi' sampèyan. Molaè nyambelli sapè ca'èpon ghellâ', molaè nyambelli sapè, macco sapè, sampè' ngakanna èpatadâ', ètolongè kèya. Maka sadhâjâ sè nolongè ka'dinto sareng Allah ètolès orèng sè idkhalus surur, amaso'aghi bhunga dâ' ka atèna orèng mukmin. Pasèra sè mabhunga atèna orèng mukmin, maka ja'alallahu biha malakan yadfa'ul afat. Sè partama, bhâkal èdhâddhiyâghi malaèkat anyo'onnaghi malè ajunan salamet dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Sè nomer duwâ', ja'a bihi yaumal qiyamah, wa ja'a bihi yaumal qiyamah. Pasèra qarinun, arè kèyamat ajunan pas èberri'i bhâreng. Ajunan pas atanya, "Man anta? Sapa kakè mè' ma'-masomma' ka engko'?" "Anal farah was surur alladzi adkhaltahu fid dunya ala qalbil mu'min." Engko' jiyâ bhunga, lambâ' kakè sè mabhunga Haji Jauhari roh, sè mabhunga Haji Syafi'i, ghârâ-ghârâ kakè entar pas towan roma tekka hajhât, maka kabhunga'an nèka bi' Allah èpadhâddhi makhluk. Makhluk nèka abhârengngè ghulâ bân sampèyan. Makè è mahsyar, Ka', mon bâdâ bhârengnga, Ka', ta' patè èghâressa, Ka'. Makè è dhunnya ghulâ bân sampèyan sè palèng èkabhuto nèka bhâreng. Pang tongghâl nèka la pas bâghi sampèyan kabbhi tana bân roma. Kèng bi'-dhibi'ân sampèyan ghellem. Ta' ellem. Dina ngo' neng-enneng è roma nè'-kènè' kor bâdâ rèng binè' è dâlem, Ka'. Hahaha, iko. Èngghi napa èngghi? Ah, mon bâdâ bhârengnga napa-napa polè è roma, jhâ' makè bâdâ è kobhurân sengka sè molèya, Ka'. Èngghi napa èngghi? Èngghi. È mahsyar èparèngè bhâreng. Sèra bhârengnga? Lambâ' ajunan toman mabhunga, bhungana bi' Allah èpadhâddhi sareng è ara mahsyar. Dhâddhi ajunan mangkèn nèka dhusana èsapora ghârâ-ghârâ entar ka majlis dzikir. Amin. Sè nomer duwâ', sampèyan èparèngè malaèkat adu'aaghi sampè' arè kèyamat. Amin. Sè nomer tello', ajunan budiyân èparèngè sareng è ara mahsyar. Amin. Sè nomer empa' ghi' ollè berkat. Ontong ta' ontong? Dhâddhi mangkèn nèka ontong kabbhi, sè sèdhâ èsapora, sè sohibul hajah èsapora, ajunan èsapora. Bânnè coma apolong è dhunnya dâlem kabâdâ'ân samporna, sampè' ka akhèrat padâ apolong pagghun samporna kadhi ka'dinto. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Yang pertama, orèng sèdhâ ka'dinto kalabân èsebbhut kabhâghusânna bi' Allah bhâkal èsapora. Sè nomer duwâ', orèng sèdhâ ka'dinto kalabân èsodakowè maka bi' Allah bhâkal ghânjhârânna èkèrèmmaghi sadhâjâ. Salanjutta, salaèn ngèrèm ghânjhârânna sodako, jhughân ngèrèm ghânjhârânna pamaosan. Bi' Kanjeng Nabi èpakon, "Iqra'u Yasin ala mautakum." Mon bâdâ orèng sèdhâ è antarana ajunan, sènga' maca'aghi surah Yasin. Mon èmaca'aghi Yasin, setiap ghânjhârân Yasin èkèrèmmaghi. Maos Yasin saos, ollè ghânjhârân 20, Ka'. Yasin. Du hurup, sèttong hurup ghânjhâr 10. Mon pas èbâca kabbhi sè Yasin, ollè bârâmpa èbu ghânjhârân. Èkalèyaghi orèng satanèyan, ollè bârâmpa milyar ghânjhârân. Èkèrèmmaghi sadhâjâ. Bi-lebbi ghellâ' ajunan maca Kulhu tello kalè. Kulhu ka'dinto sèttong ta'dilu sulutsal Qur'an, ka'dinto abhândhing sapertello'na Qur'an. Orèng maca Kulhu tello kalè, ka'dinto padâ bân ngatammaghi Al-Qur'an ghânjhârânna. Dhâddhi padâ, orèng ngatammaghi Qur'an ollè ghânjhârân sakilu, orèng maca Kulhu tello kalè ghânjhârânna padâ sakilu, kèng kilu'na ta' padâ. Iyâ, papadâ jhâ' malarat ta' laèn, Ka'. Sè ngatammaghi Qur'an ollè ghânjhârân sakilu kèng sakilu emmas. Mon Kulhu, sakilu kèng kapas. Kamma berrâ' sakiluna emmas bân sakiluna kapas? Padâ. Jhâ' padâ sakilu, kèng rajâ'ân kapas. Mon sakilu, èngghi napa èngghi? Dhâddhi padâ sakilu. Dhâddhi kaulâ bân ajunan ngèrèm Kulhu ka'dinto. Ompama maca'a Qur'an ta' nottodhi Kulhu saos, li-bâli tello kalè. Qul huwallahu ahad. Saka'dinto kèng toro' kadhâng orèng maca Kulhu nèka bi' marghâna lagu ampo èpatalambâs. Qul huwallahu ahad, Allahus somad. Ka'dinto ca'èpon ulama ahli tajwid korang teppa'. Qul huwallahu ahad. Sè adâ'ân polana huwallahu, sè budiyân huwahad, pas waw kabbhi. Bhunten, tapè qul huwallahu ahad. Nèka parlo èpabeccè', mon ta' èpabeccè', tako' bi' dhâ-ngodâna ta' èpangghi. Mon poseppona jelas onèng nèka, ta' ènggi, Ka'? Bâdâ bi' takbiran malem tellasan dhi' bâri' roka'. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Buh, polana cè' nyamana tatangghâ ghetton. Sapa takbir cè' nyamana? Ètengghu ka masjid èyèntarè. Ghu ta' orèngnga tadâ' HP tompangngaghi kammè, Ka'. Iyâ karo HP-na sè maso' sowarghâ, orèng cècèrè pangtongghâl ghu-lagghu. Orèng ghu ta' maèn mercon jâ dâ' masjid. Kapan pokol 10, pas nè' kèdhing èpongghâ. Ongghâ, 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 takbir nè' kèdhing. Jâ, kot-pelkot jâ' na'-kana'. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Mon ilham ana' engka' misnaji, Ka', iyâ. Bânnè ilham, walillahil hamd. Berhubung la lambâ' ilham kabbhi sampè' mangkèn noro' ilham. Dhâddhi mon ta' èpabeccè' nèka tako' ta' saè. Padâ bi' maos istighfar. Istighfar nèka sè saè, "Astaghfirullahal adzim." Erro'na kodhu dhamma, karna astaghfiru nèka fi'il mudhari'. Sè biyasa, enten, "Astaghfirullahal adzim, astaghfirullahal adzim, astaghfirullahal adzim." Can malaèkat ètolès, enjâ' rèya. Malaèkat sèttonga nyambit tapokaghi ka colo'na jâ marè. Dhâddhi, la san-mèsan adzikir torè pasaè sakalè, ma'lè bâdâ faidana. Ta' ènggi, Ka'? Mangkana, sareng Haji Jauhari, sareng Bapak Syafi'i, ajunan èparabu, pas marabu kèyaè, èpimpin sareng kèyaè ghellâ'. La, ketika èpimpin ka'dinto bâca'anna pastè teppa', pastè bhendher. Insyaallah, mon la bhendher, ghânjhârânna èkèrèmmaghi. Karna ghânjhârân nèka untuk èkèrèmmaghi, kodhu èkollè bi' sampèyan kaadâ'. Artèna bâca'anna kodhu teppa' ghâllu. Mon ta' teppa', kan sampèyan ta' ollè ghânjhârân. Mon ta' ollè ghânjhârân sè èkèrèmmaghi, napa ka kobhurân? Sampèyan teppa' ghâllu, marè teppa' ollè ghânjhârân. Ghânjhârân la èkollè, pas èkèrèmmaghi, insyaallah dâpa' kadhi mangkèn. Maka sadhâjâ ghânjhârân malem mangkèn, baik dâri sodako otabâ sadhâjâ pamaosan ka'dinto èkèrèmmaghi dâ' orèng sè sèdhâ. Bhânten kaulâ bângal nyaksè'èn. Almarhum Haji Arifin Ilham ka'dinto salamet amponan è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Apa-napa mè' bângal nyaksè'èn? Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Kaulâ kèng madâpa', ummati ummatun marhumah, tadkhulu fi quburiha bidzunubin kal jibal, wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum bidu'ail ahya." Napa-napa polè la orèng bhâghus akadhi Bapa' Haji Arifin Ilham, orèng budhu sakalè, anong-ghunong dusana, bânnya' kalèrona, kèng bi' sè odi' kapan sèdhâ pas èdu'aaghi kadhi mangkèn, maka maghi dusana anong-ghunong èsapora bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana sènga', mon bâdâ orèng sèdhâ jhâ' sampè' ta' èdu'aaghi, Ka'. Pola ta' bisa ngakholè saka'dinto, ta' osa jâ-rajâ. Malem Jum'at bâdâ tamoy, pakalowar aèng bi' sampèyan. Mangkana mon bi' rèng seppo lambâ' kan èpessen, "Sènga', Cong, mon malem Jum'at, rebbhâi bângatowana, rebbhâi embana. Dhuli pakalowar aèng lekka, pala aèng sè lekko èman, makè sè ennèng bâghi." Bâ sè lekko kopi, Ka'. Mon sè ennèng rèya. Yâ, sampèyan sè manamoy mon èparèngè aèng dhuli ènom, ma'lè ghânjhârânna dâpa' arghâi. Ènom, Ka'. Oh iyâ, Lè'. Bismillah. Ènom. Jelas, ènggi? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto èrebbhâin otabâ ajunan ngonjhânga pangajiân ta' bisa. Kèng lèbât ka bârâ', ka tèmor, poroppo sampè' ka Mekkasân bâdâ mal-amal, masang sampèyan. Jhâ' kadhibi'i ghânjhârânna. Sebbhut asmana bângatowa sè ampon sèdhâ, ro, Ka'. Rebbhâna bapa', rebbhâna embu', rebbhâna mattowa, rebbhâna èpar. Sanèka, Ka'. Sebbhut. Dhâddhi ghânjhârânna ma'lè èkèrèmmaghi ka sè sèdhâ. Kèng coman, mon nyamana sè èsebbhut bânnya', sè èpasang jhâ' dhi'-dhiddhi'. Jhâ' rèngan masang nèng 1000, pas 10 nyamana sè èpasang. Ca'na malaèkat èbirjâ dâ' remma rèya. Ca'na malaèkat agrunggung nyagu kèng cè' bugeng engko' ngaraè ko'. Dhâddhi mon sampèyan sè èpasanga nèka nyamana bânnya', iyâ pabânnya'an, Ka'. Mangkana ghulâ setiap pangajiân salalu messen, mon ajunan tokang dhâddhi siara amal ro' bong-ngembong, mon asakalangkong ka orèng ri'-berri' nèka pasasowai bân ri'-berri'eng orèng, ma'lè orèng sè aberri' padâ mèkkèr. Mon orèng masang nèng 1000, sè asakalangkong jhâ' jâng-lanjhâng. Mon masang nèng 1000, kalontar, sakalangkong, cokop. Mon aberri' 5.000, tambâi mator sakalangkong, mandhâr ètarèma bi' Allah, samoghâ sampèyan èparèngè bâlessan, 5.000 jâ, Ka'. Mon aberri' 10.000, palanjhângan polè, mator sakalangkong, saparèng amal, mandhâr ètarèma bi' Allah, samoghâ sampèyan parèng bâlessan kalabân bâlessan samporna dhunnya akhèrat, 10 jâ. Mon 20.000, palanjhângan polè, Ka'. Mator sakalangkong, saparèng amal, samoghâ amal sampèyan tarèma bi' Allah, sampèyan parèngè bâlessan karèng dhunnyana barokah, na' potona solihin solihat, parjhâlân salamet, adâ' rintangan, abâli polè ka compo', bân samoghâ sampèyan tekka hajhât sampè' ka ajunanna Allah. 20.000 jâ, Ka'. Mon aberri' 50, Ka', sampèyan bânnè karo kèng sakalangkong bâriyâ bâk bâdâ no'-koronno' ngorowa, Ka'. Mator sakalangkong, 50 jâ, Ka'. Dhâddhi orèng sè bâdâ è roma, no, makè ta' entar ka embong, onèng, mon salagghu akoronno' pa' kalè ollè 200 la' na jâ, Ka'. Iyâ, jhâ' 50, Ka'. Mator sakalangkong, Avanza celleng sè ka bârâ' saparèng amal, samoghâ ètarèma bi' Allah amal sampèyan, samoghâ sampèyan tekka hajhât dhunnya akhèrat dâpa' ka Mekkah Madinah, parjhâlân salamet abâli polè ka compo' tadâ' rintangan, na' potona solihin solihat dhunnyana barokah, bân samoghâ sampèyan husnul khotimah, salamet bân sampèyan bân na' poto bân keturunan bân keluarga kabbhi budhina maso' sowarghâ bân pè-sapèna. Dâ' iyâ. 50 jâ, Ka'. 100. Mon 100, Ka', jhâ' ambu sakalangkong mon ta' dâgâ arè compet. 100. Yâ kan cocok sesuai, Ka'. Sè bârâmma aberri' nèng 1.000 sakalangkong sampè' corong ètolong apa ghun ta' ambu. Mator sakalangkong. Mandhâr bi' Allah. Pèssèna sampè' ollè 3 arè èsarè lo' ètemmo. Yâ, nèng 1.000. Pas 1.000 sowarghâna mon dimma jhâ' akemmè bâ' è Mekkasân mangkèn 2.000, Ka'. Haram akemmè 2.000, la ngoddi ka Mekkasân akemmè majâr 1.000, mon ta' èro akemmè saparo. Saparo nèro kècèng kapang tongghâl. Pramèla ka'dinto sodâko. Pramèla ka'dinto kèrèm ghânjhârân du'a. Pramèla ka'dinto èsebbhut kabhâghusânna. Adhâddhiyâ ghi' orèng sè sèdhâ ka'dinto salamet. Jelas, ènggi? Paham? Pon, marè ghâllu sè partama. Dhâddhi tojjhuwân hol sè partama, "Ala annallaha ayyaghfira lahum", sè sèdhâ ma'lè èsapora dhusana. Dhâddhi, kalabân cara ponapa orèng sèdhâ èsapora dhusana? Sè partama, sebbhut kabhâghusânna, karna ajunan saksèna Allah è bhumè. Sè nomer duwâ', kèrèm ghânjhârân sodâko otabâ kèrèm ghânjhârân pamaosan kadhi mangkèn nèka. Maka mon duwâ' nèka èkalako, sè sèdhâ ka'dinto ampon salamet. Binassil hadis, Kanjeng Nabi sè adhâbuwâghi. Ta' osa mang-mang polè ghulâ bân sampèyan, Ka'. Karna Kanjeng Nabi sè adhâbu, hokom nèka bâdâ tello', Ka'. Bâdâ hokom akal, bâdâ hokom kabiyasaan, bâdâ hokom adah. Mon hokom akal, pabâli ka akal, Ka'. Mon sepeda motor tadâ' bensinna, bâ' bisa ajhâlân. Entèlè' ghi' èmokka'aghina sulam Sabina, ta' osa ka sulam, Ka'. Èpèkkèr bâ mangkèn orèng onèng kabbhi, jhâ' mon bensinna tadâ', ta' kèra ajhâ. Ka', mon ondhem bâ' ojhâna, tergantung, Lè', biyasana ojhân, biyasana enjâ'. Ajâ, kabiyasana ta' padâ. Ondhem jhâ' ampo ojhân, ampo enjâ' nèka hokom kabiyasaan. Mon hokom syariat, jhâ' pabâli ka akal, Ka'. Pabâli ka hadis bân ka Qur'an. Dhâddhi, mon abahasa kobhurân, ta' osa pèkkèr bân akal. Masa' ghânjhârân dâpa'? Nèka nyamana hokom syariat èpabâli ka akal. Mon hokom akal, pabâli ka akal. Mon hokom syariat, ta' osa bahas bân akal. Kadhi napa dhâbuna Kanjeng Nabi? Kadhi napa penjelasanna ulama? Toro', karna ka'dinto sè ampon onèng. Paham? Pon, nèka sè partama. Sè nomer duwâ', para' sajjhâm la. Sapa sè ambuwâ, Ka'? Kèng nèko jhâm èkabâlâ jhâ' para' sajjhâm, atorè mangkè samalem padâ mon ghulâ nèka kanto. Sè penting pabinè. Samalem èro ca'-ngoca' tok dè, Ka'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi yang pertama, ala annallaha ayyaghfira lahum, sè partama ma'lè bi' Allah èsapora. Sè nomer duwâ', wa yu'li darajatihim. Sè nomer duwâ', haul. Sè nomer duwâ', adu'aaghi orèng matè. Bânnè onto' anyo'onnaghi sapora. Arapa? Sè matè ta' andi' dhusa. Contona, nè, mangkèn nè. 1 tahun meninggalnya ananda almarhum Muhammad Raihan. Nèka dâ' dhusana, Ka', nèka. Karna nèka ghi' omor 5 taon. Èngghi napa èngghi? Dhusa napa mon omor 5 taon? Adâ' dhusana nèka. Mè' iyâ holè mon tadâ' dhusana. Mè' èdu'aaghi. Manabi na'-kana' kènè' sèdhâ, èdu'aaghi iyâ holè bânnè onto' nyapora dhusa, tapè wa yu'li darajatihim, kèng ngangka' dârâjhâddhâ. Tempatta è sowarghâ ma'lè èangka' jhungattasan polè. Sowarghâ nèka bâdâ pètto' macem, Ka'. Kèng pètto' macem ka'dinto bâdâ 6.666 tingkatan. Dâri tingkat sèttong ka tingkat sè nomer duwâ', perjalanan sekitar 1.000. Nah, berarti pèkkèr bân akal mon adhu sampèyan. Bânnè, mon èkor bân akal, boh, 1.000 taon jhughân apa perjalanan? Mon èkor bân akal ta' maso' akal. Mon urusan akhèrat, akal sabâ' torè ngangghuy atè, ngangghuy iman. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan ta' onèng, Ka', 1000 taon nèka nga' napa nèka ta' onèng. Èngghi napa èngghi? Nèka kèng sakèng dhâri jhâuna, sakèng dhâri lèghâna. Coma mon Allah kasokan, sakèdhâ tèngal dâpa' kèng karo jhâuna, jhâ' sakèng è dhunnya 1000 taon. Bânnè pahèro adhârâ' budiyân, bâdâ kendaraanna, Ka', bâdâ èngghi. Dhâddhi, na'-kana' kènè' nèka la jelas sowarghâ, Ka'. Sowarghâ nèka. Na'-kana' kènè' nèka jelas sowarghâ. Sowarghâ nèka èssèna duwâ', Ka'. Sè partama, wildan. Sè nomer duwâ', hurul ain. Pasèra hurul ain? Bidadari. Pasèra wildan? Na'-kana' kènè' sè matè. Nèka langsung maso' sowarghâ na'-kana' kènè'. Dhâddhi sowarghâ nèka bidadari, ka'dinto dhâddhi dayang, dhâddhi pelayan. Ajunan budiyân mon sèdhâ, pas rajina sampèyan padâ sèdhâ, pas maso' sowarghâ, ajunan dhâddhi rajâ, rajina dhâddhi rato. Bidadari coma sebagai dayang, Ka'. Wildan, na'-kana' kènè' sè matè, amaèn è sowarghâ, Ka'. Maèn dâ'-sidâ', maèn ebbal, maèn kastè, maèn sudur. Ajiyâ ta' parcajâ sampèyan. Wah, marè nyongngo' èko. Jhâ' nèka urusan syariat, bânnè urusan marè nyongngo' ta' marè nyongngo'. Ghetton na'-kana'. Dhâddhi sowarghâ nèka lo' seppè, Ka'. Bâdâ bidadarina, bâdâ na'-kana' kènè'. Amaèn na'-kana' kènè' nèka, Ka', burka'an, maèn bal-balan, maèn kastè, maèn mercon. Ta' onèng napa bâdâ mercon napa enten, ta' onèng. Yâ, enjâ', soalla mercon naghin somat ka apoy, Ka', naghin somat ka naraka dhâggi' nèka mon, wah. Dhâddhi na'-kana' kènè' nèka langsung maso' sowarghâ. Langsung maso' sowarghâna Allah Subhanahu. Bidadari, nèka lakar la bâdâ è sowarghâ. Kèng mon sampèyan ta' andi' rajhi, Ka', budiyân bisa abinè bidadari. Mala ca'èpon Imam As-Sawi, orèng sè saè ka'dinto è sowarghâ bisa abinè 1000 bidadari. 1000, Ka'. Abu, emba pas ngoca', "Cong, mon 1000 jiyâ apa sè masang sè lebbâr èko?" Pokok pala maso' sowarghâ ta' sè lebbârân budiyân. La sarongan bâriyâ bhâi èngghi. Malè ghâmpang bingkes èngghi. Enga' napa bidadari? Abu, ècarèta'aghi sareng ulama, Ka', termasuk Kanjeng Nabi sè toman onèng ka bidadari nèka. Bidadari ka'dinto mon acopa ka tasè', tabâr aèng tasè' ro, Ka'. Ta' accèn. Bidadari ka'dinto, Ka', sakèng dhâri konèngnga sampè' naradhâng. Mon ngènom dhâri lèsan, aèng dhâri lèsan sè aghili ka bâbâ nèka peddhâng dhâri lowar. Sakèng dhâri konèngnga, Ka'. Aèng sè aghili dhâri lèsan ka bâbâ nèka peddhâng. Persis bân parabân pang tongghâl, Ka'. Mon pas aèng dhâri lèsan sè aghili ka bâbâ peddhâng kèng jhâghâna tèdung ajhâilan, Ka'. Nèka bidadari. Na'-kana' kènè' langsung maso' sowarghâ. Ca'èpon ulama, sakalipun na'-kana' kènè' nèka ana' rèng kafir, karna ghi' ta' taklif ini. Maso' sowarghâ dhâddhi napa? Dhâddhi wildan. Lho, ontongnga, Ka', mon na'-kana' kènè' sèdhâ nèka, rèng seppo duwâ'ân ka'dinto budiyân bi' Allah bhâkal ètarèk èsabâ' ka sowarghâ jhughân. Mangkana na'-kana' kènè' nèka, yâ, Kholen, bânnè onto' anyo'onnaghi sapora, jhâ' ta' andi' dhusa, kèng sowarghâna ma' lè tèngghi, sowarghâna ma' lè ngattas. Kapan sowarghâna ngattas? Rèng seppona sowarghâna padâ ngattas kèya. Apa napa? Karna na'-kana' kènè' ka'dinto maso' sowarghâ ta' ghellem mon rèng seppo duwâ'ân ta' maso' ka sowarghâ kèya. Kanjeng Nabi sè acarèta nèka, bâdâ sahabat, pottrana wafat ghi' kènè'. Sossa jhâ' la ana' sampèyan, dâpa' omor pa'bur-lebur. Kanjeng Nabi entar nyandhâ' pas adhâbu. Kadhi napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Amma tuhibbu an ta'tiya baban min abwabil jannah illa wajadtahu alaihi yantadhiruk." Pasabbhâr, kakè ta' terro, yâ, mon budiyân kakè jhâ' èambâ' bi' ana'na è bâng-labângnga sowarghâ. Ana'na kakè ta' ghellem maso' sowarghâ, mon rèng towa duwâ'ân ta' noro' ka sowarghâ. Mangkana sè sèdhâ pottrana ghi' kènè', ajunan sè kasèdhâ'ân pottrana ghi' bâbâ omor, pasabbhâr, pasadar, ka'dinto tandhâ kèng panjhennengngan maso'a sowarghâ. Sampèyan sè andi' na'-kana' kènè', ana'na ta' matè, dinah jhâ' cekkel. Yâ enjâ' ngèdhing berta hadis rèya pas ngen-kangen. Matang ana' pètto' ghu bâdâ matè sakalè kok. Pola sè pangnengnga ro, jhâ' cekkel lèman dellik. Moy ro-soro ampo alabân torot, sè ta' matè, ka'dinto padâ ngèbâ salamet. Buktèna, Haji Juhari kan ta' sèdhâ mangkèn. Haji Pa' Syafi'i ta' sèdhâ kan? Rèng seppo ampon sèdhâ, èangkès ka èpasalamet. Dhâddhi ana' sè lo' sèdhâ, masalamet ka rèng towa kalabân du'a. Ana' sè sèdhâ ghi' kènè', masalamet ka rèng towa, na'-kana' kènè' ta' ghellem maso' sowarghâ mon rèng towa duwâ'ân ta' èghibâ. Sowarghâ kabbhi mangkèn rè, Ka'. Amin, kote. Allah, lem-malem cengngeng. Mon teppa' ka rèng apa dinna' rèya? Ah, mon ta' èkaparlo billahi molèya, kong. Kasep. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, dhâddhi na'-kana' kènè' sèdhâ nèka bânnè kèng ènyo'onnaghi sapora, adâ' dhusana, tapè wa yu'li darajatihim, ma'lè èangka' dârâjhâddhâ. Pasèra polè? Bhuju'. Bhuju' yâ kholè, jhu bânnè anyo'onnaghi sapora, Ka'. Bân taon bâdâ hol. Dhâddhi sampèyan ta' ollè pas adhâbu, "Enjâ' bhuju' mè' iyâ hol ètto' bân taon, kèng ta' lem tadâ' dhusana, yâ." Bânnè anyo'onnaghi sapora. Tapè anyo'onnaghi ma'lè dârâjhâddhâ bhuju' tèngghi è ajunanèpon Ghustè. La jelas sowarghâ bhuju' ro, Ka'. Jelas sowarghâ. Mon ta' bhâjhrâ ta' kèra dhâddhi bhuju' ro. Èngghi napa èngghi? Mon ta' salamet ta' kèra dhâddhi bhuju'. Mangkana ènyamaè bhuju', polana ghi' ta' sobbhu la toju'. Bahkan èngghi rèng Pangtongghâl mon nyamaè kan bâdâ artèna kabbhi, kan. Ènyamaè bellija, marè èbelli èpajhâjhâ. Mè' ènyamaè bhuju', ghi' ta' sobbhu la toju'. Nyamaè landhu', akellan sè manondhu'. Mè' ènyamaè jhârângkong, kadhângnga jhârângghâ', kadhângnga jhârukong. Mè' ènyamaè tongket, kadhângnga tongtong, kadhângnga tekket. Bahkan èngghi. Kala ènyamaè bhuju' polana salamet, Ka'. Mon ta' salamet, ta' dhâddhi bhuju', Ka'. Dhâddhi jhârângkong. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapè enten bânnè pan dhâddhi jhârângkong, Pak. Calaka enten, Ka'. Rèng matè nèka adâ' sè dhâddhi jhârângkong. Adâ'. Jhârângkong nèka sètan. Dhâddhi bâdâ sè adhâbu jin qorin, bâdâ sè ngoca' sètan. Afitna kaulâ ajunan. Rèng matè nèka andi' urusan è alam barzakh. Bânnè pas dhâddhi jhârângkong, pas kalowar, pas entar man ka kamman, pas nasè' èpabârui, pas binèna orèng èkellonè bhârâng. Kan bâdâ, ta' èngghi? Èngghi, ta' andi' lako nyawana, pas binèna orèng èkellonè, pas teppa' kerrèng makè matè, pas ngellonè binèna orèng nè. Bâdâ è compo' nèka, ampon ngellonè ka binèna orèng nè. Jhâ' kan kita èpandi' dhâddhi enthok ghân pa'-empa'. Ongghuwân nè. Ta' kèng polana mangkèn lampu ra'-tèra' ngarèng. Abu, mon pas enga' lambâ' jhâ' cem-macem, kita èpandi' dhâddhi bânnya', Ka'. Èngghi napa èngghi? Èngghi mangkèn jhârângkong bâk tako' ghânèka. Ampon lambâ'. Dhâddhi bânnè kapan dhâddhi jhârângkong, pas jhubâ' bhunten. Rèng matè nèka adâ' sè dhâddhi jhârângkong. Coba tèngalè neng kitab Qurratul Uyun. Li Syekh Muhammad bin Ismail Usman Az-Zain. Diterangkan, "Ma qaulukum bi jara'ku," sanèka pembacaan è dâlem. Kadhi napa sampèyan terkait masalah jhârângkong? Èbahas, jhârângkong nèka bâdâ. Kèng mon rèng matè dhâddhi jhârângkong tadâ'. Jhârângkongnga bâdâ, Ka'. Ghulâ toman nemmo jhârângkong nèka èngghi. Ajiyâ, pas ghellâ' sampèyan. Manyanggu sakanca'an bân jhârângkong dâ' remma. Onèng sacarèta, kèng toman tamangghi ghulâ dhibi', toman ngajhi kènè' langghâr nèka, wah, èyentari bâdâ cèthak mèra mardhâ ka sènggi. Tempona ngajhi la ka sè èyentari. Mara teppa' napa kèng dâ' remma, ghu ngartè jhâ' biyasana jhârângkong nè mon maca'aghi Qur'an buru, Ka', ghulâ ngajhi, wah, èyentari. Apa kèng nyangghu tarètan dâ' remma. Dhâddhi jhârângkong nèka bâdâ, kèng mon rèng matè dhâddhi jhârângkong nèka tadâ'. Kèng sètan afitna ma'lè kaulâ ajunan, akhèrra abhâjâng tahajjud, tako', èngghi. Entara kompolan, burung, akhèrra pas sè matè èrasanè jhubâ', fitna ka sè odi'. Mon rèng matè dhâddhi jhârângkong, adâ', adâ' rèng dhâddhi jhârângkong, Ka', adâ'. Meskipun jhârângkongnga bâdâ. Napa jhârângkong nèka? Bâdâ sè adhâbu jin qorin. Ghulâ bân sampèyan kan ètoro' jin, Ka'. Matè, jinna lo' maso' ghâlem kobhur neng è lowar nèka pas aropa, aropa orèng sè matè kassa'. Bâdâ sè ngoca'aghi sètan. Dhâddhi bhunten adâ' rèng matè dhâddhi jhârângkong. Kèng ghulâ sampè' mangkèn pagghun tako' ka jhârângkong. Èngghi pagghun tako'. Sampèyan ta' tako'? Mon ta' tako', torè èghibâ bi' ghulâ. Èngghi bâdâ sè lo' tako'an orèng bâdâ. Kèng lakar lo' toman dheppok. Orèng nèka mon ta' tako' ta' èyentari. Kèng mon sè tako' kassa', Ka', jhâ' maghi dun gheddhâng dhâddhi jhârângkong èngghi. Pacang tako' ngorèng. Pon, na'-kana' kènè' bânnè ènyo'onnaghi sapora. Apa-napa? Karna na'-kana' kènè' ka'dinto ta' andi' dhusa. Mè' iyâ kholè mangkèn ngangka' dârâjhât. Mon na'-kana' kènè' dârâjhâddhâ tèngghi, rèng seppona noro' tèngghi dârâjhâddhâ. Pasèra polè? Bhuju', kadhi kèyaè. Rapa hariri bâring sèdhâ Bhângkalan, Pak. Ajuta'an orèng. Abu. Kassa' umpama rapa ripa bâdâ kakalèrowanna umpama, ta' osa ghâlem kobhur, Ka'. Ghi' èpandi' bâlâ ghemmet dhusana. Ghâjâ' orèng ca-maca. Jhâ' èbhâjângaghi sampè' pa' kalè, Ka'. Jhâ' masjid nèka dâgâpol, ta' nemmo kennengnga. Dhimèn Kè As'ad Samsul Arifin, Situbondo, Sokaraja. Ka'dinto jenazah panè sabâ' ka masjid nèka orèng langsung abhâjângaghi, bâdâ sè dhep lao', bâdâ sè dhep dâjâ. Ta' nemmo kennengngan, karè sella' bânnya' ghâllu orèng, Ka'. Makè pas bâdâ dhusana ghemmet tal-talan, Ka'. Ta' kalompo' ghulâ bân sampèyan nèka mon matè adâ' sè abhâjângaghi. Wah, sè nyoro sè tanya, "Mayu, audu, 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 bhâjâng." Kakè ta' abhâjângaghi, tè. Tang sarong najis, cong, èko. Sè nyoro è kampung, sè nyoro ta' abhâjâng. Èngghi napa èngghi? Oh, mon para kèyaè, para bhuju' ka saka, buh, bânnè, iyâ kholè, bân taon, bânnè kèng nyapora dhusa, bânnè, kèng ma'lè ngangka' dârâjhât. Mon ghulâ yakin, bâgiyân para ghuru, para kèyaè sè adâ' dhusana karo ka èngghi. Èpaghemmet, kajâ' santrè dimman-kamman, Ka'. Nyombhâng tahlil dâri Pontianak sè ta' molè atahlil, dâri Banjar sè ta' molè atahlil. Èngghi napa èngghi? Sè bâdâ è kanto, entar kabbhi dâgghâ' ajuta'an. Ta' mon ghulâ bân sampèyan matè. Wah, matè sèng malemma. Kol 9. Ojhân cek-keccekkan. Pas èsèrraghi, "Innalillah," mè' matè sèng malemma itu. Ajâ sè lakè', sè binè' nyambi di dâpor. Adhu, 2 kilo pon. Matè mara wah ngoca'. Ta' iyâ, Lè'. Ta' mon lambâ' kaulâ man jhâ' ollè nasè'. Sè tèjhâ' karo kèng ollè sarimi duwâ' èko. Mon èman jhâ' ngèbâ bherrâs ngèbâ tengghâng bhâi, Bu. Nyaman bherri'i kolpang sè atahlil kèdhi'. Bhuju', kèyaè, na'-kana' kènè' èkabânnè untuk nyapora dhusa, tapè untuk matèngghi, pon, jelas èngghi. Dhâddhi, "Ala annallaha an yaghfira lahum," ma'lè bi' Allah èsapora dhusana. Sè nomer duwâ', "Wa yu'li darajatihim," èangka' dârâjhâddhâ. Na'-kana' kènè' kadhi mangkèn sampon sèdhâ. Nèka wildan nèka jelas èssèna sowarghâ nèka. Sè nomer tello', "Wa yu'idu alaina min barakatihim." Tojjhuwân sè nomer tello', ma'lè aghili barokana dâ' ghulâ sampèyan. Sè sèdhâ ta' ènyo'onnaghi sapora, polana sè sèdhâ nèka la ta' andi' dhusa. Sè sèdhâ ta' ènyo'onnaghi ma'lè dârâjhâddhâ tèngghi, polana sè sèdhâ ka'dinto dârâjhâddhâ palèng tèngghi è akhèrat. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ta' andi' dhusa, Ka'. Maksum. Kanjeng Nabi, sowarghâ Firdaus nèka palèng tèngghi. Adâ' sowarghâ sè lebbi tèngghi dâri sowarghâna Kanjeng Nabi. Tadâ'. Adâ'. Mè' èyaholè Kanjeng Nabi. Buktèna, ajunan mon maca Fatihah, sè khusus dâ' adâ' Kanjeng Nabi. Èngghi napa èngghi? Al-Fatihatu ila hadratin Nabiyil Mustafa. Mè' khusus dâ' adâ' Kanjeng Nabi. Pola ghi' untuk èsapora dhusa, ta' andi' dhusa. Pola sowarghâna ma'lè tèngghi, palèng tèngghi ampon. Mè' khusus, "Wa yu'idu alaina min barakatihim." Kèng parlo aghili barokana, pas aghili barokana dâ' rèng pangtongghâl. Amin, kote. Allah. Itu, Pak, karèng apa, Pak Bun? Sampèyan mon nèngghu pangajiân, Ka', makè ta' nyambi, ta' aghuli la, Ka'. Malè ètemmo jhâ' ghi' odi'. Repot, bah, cè' cengngeng. Ta' toman nemmo orèng ghântheng dâ' ram sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi mangkana, bah, Kanjeng Nabi èkhosos. Mè' parlo èkhosos. Kanjeng Nabi ta' parlo ghânjhârân, Ka'. Èmaca'aghi sholawat. Ta' parlo du'a dâri kaulâ ajunan. Mè' maca sholawat. Aghili ngalowa ghâgghâr ka kaulâ bân sampèyan polè. Nèka sè èpakaparlo. Amin. Allahumma. Dâ' iyâ, Ka', èngghi. Nah, mon la kompang dhi tandhâ para' molèya rèya, èngghi. Hah? Iyâ ngonjhâng polè, Ka'. Oh, ghulâ nèka pidato sajjhâm, mon 2 jhâm nèka ngonjhâng du kalè, èngghi. Ndak pernah, man, jhâ' marè songkemmaghi arèya. Bhunten, Ka'. Kaulâ pidato nèka pan-kampan kaulâ ngabâlâ bânnè masalah songkemman. Kaulâ kaonjhângan nèka pa' kalè ta' èsongkemmè, haram ongghu. Èsongkemmè èngghi, ta' èsongkemmè ta' ponapa. Jhâ' rèng kan, bi' na'-kana', "Abâ, telpon, Tad, mon ta' èsongkemmè tako'." Bhunten, jhâ' bânnè kèng ngala' derrep. Pola èberri' èkala'a, pola ta' èberri' èdântè'a. Iyâ tako' kèng kaloppaè rowa, Ka', èngghi. Pola terros ta' èberri' molè kaulâ, Ka', èngghi. Bâ ta' èngghi. Hanya gu sapèssèyan kaulâ bi' sampèyan. Kaulâ palèng anti ka sapèssèyan, yâ, Ka'. Kaè nampa cè' dikabelli ta' paratto. Ampon, mon ta' parcajâ la oddhiyaghi, la onjhâng kaulâ bi' sampèyan. Jhâ' songkemmè molèna, Ka'. Haram ta' ponapa molèya kaulâ. Enten ta' ponapa, kèng ètoraè bâdâ bhungkana apana dâ' iyâ. Bhunten, aghâjâ', aghâjâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka, tello' ka'dinto mangkèn èkaollè sadhâjâ kalabân apolong. Mangkèn Haji Arifin Ilham èsapora sadhâjâ dhusana bi' Allah. Amin. Mangkèn Ananda Raihan ka'dinto bi' Allah èpatèngghi sowarghâna neng alam barzakh. Kaulâ bân ajunan sadhâjâ kèngèng barokah dâri Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Allahumma. Samoghâ kaulâ bân ajunan sadhâjâ èpasalamet dâri dhunnya kantos akhèrat. Amin. Èpatekka hajhât dâri dhunnya kantos akhèrat. Amin. Bân sadhâjâ sè hadir mandhâr kaulâ bân ajunan kèngèng ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa', sè èpadâpa' tello', samoghâ bisa ènga'-kènga'è bân bisa èamallaghi. Insyaallah, èkènga' ètèngghi, Ka'. Dhâddhi tojjhuwân hol nèka, "Ala annallaha an yaghfira lahum wa yu'li darajatihim wa yu'idu alaina min barakatihim." Pola ta' apal ca' Arabba, kènga'è bhâsa pangtongghâllâ. Sè partama, untuk nyapora dhusa sè sèdhâ, mon sè sèdhâ andi' dhusa. Sè nomer duwâ', untuk ngangka' dârâjhât sè sèdhâ ketika sè sèdhâ ta' andi' dhusa, kadhi na'-kana' kènè'. Sè nomer tello', parlo barokah dâri orèng sè sèdhâ. Kadhi Kanjeng Nabi èkhosos, Syekh Abdul Qadir Jailani èkhosos. Mè' èkhosos, bânnè marghâ dhusa, bânnè marghâ sowarghâna mabâ, kèng parlo ghilina barokah dâ' kaulâ ajunan. Èkhosos Kanjeng Nabi, èkhosos Syekh Abdul Qadir Jailani, kèng tor kadhâng orèng bânnya' talambâs. Ngèrèng, Fatihah sè partama èkèrèmmaghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, èko. Wacan malaèkat jhâ' engghâ thokang ara, èko. Wah, Allah bhâreng sè èkhosos. Dhâddhi, ka'dinto untuk barokah dâri Kanjeng Nabi. Insyaallah mangkèn ollè kabbhi. Allahumma. Tuan rumah sè abâdâ'aghi acara, bânnya' biaya sè èpakalowar. Samoghâ bi' Allah èghântè kalabân ghântè sè langkong samporna. Ajunan sadhâjâ bânnè kèng ta' paya, bânnè kèng ta' lesso, bânnè kèng ta' andi' kalakowan. Demi nyampornaaghi acarana tatangghâ hadir adhânte' sampè' lastarè. Èdu'aaghina, ajunan sè rabu mandhâr lanjhâng omor. Ajunan sè rabu mandhâr èpatekka hajat. Ajunan sè rabu mandhâr ghi' bisa aziarah ka Mekkah Madinah. Ajunan sè rabu mandhâr ta' sèdhâ kacuali asango la ilaha illallah. Ajunan sè rabu samoghâ apolong senneng kadhi ka'dinto mangkèn sampè' dâ' sowarghâna Allah. Ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Nyo'on sapora, Ka', tako' bâdâ kalèro, bâdâ hal-hal sè ta' parjhughâ, ta' pantes dâri sè èpadâpa'. Nyo'on saporaaghi, Ka', ghi. Kakalèrowan, kasala'an mornè ombâr dâri Kholil Yasin pribadi. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èsampayaghi, mutlak fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.